Tube Reuben di hwn. Mae wedi cael ei selio bob pen, a mae yna res o dyllar hyd y top. Mae wedi cael ei gysylltu i nwy fflamadwy. Chi eisiau gweld? Ydyn. Fel da ni'n bwydo'r nwy fewn i'r tiwb, yna fflama yn dod allan o'r tylla fel mae'r nwy yn dianc. Wel, mae fe'n gynnes a mae fe'n edrych yn really cool, ond beth mae fe fod i wneud? Mi wneud syna gwahanol effeithio patrwm y fflama. Dim cysylltiad rhwng tân a sŵn. Sgol. Helo, fflamau! I chi mynd i symer i fi tra bo fi'n canu. Wel? Dr Enlli, ti'n wario joc arno ni achos taw'r raglen olaf yw e? Byddwch distaw a funud yn ei ddangos i chi. Waw, mae fe'n neud sharp ton! Ti'n gallu gweld sharp y ton, mae'n mynd lan o lawr. Mae'r tôn yn creu ton. Mae hwnna'n cool. Mae hwn yn gret, ond mae da fi syniad gwell. Bant ni, DJ!